A bad man mi fuck, if yuh waan hear mi business. Mi nuh fuck idiot man. Mi nuh fuck woman man. What kind of man? Bad man. Mi nuh fuck, mi nuh tek idiot man. No, yuh be true. Mi nuh tek idiot man. Yuh think mi a poppy truck, Jama? Straight bad man to uncle. Then I seh, Shama, yuh know, seh, just done some man a cuss today. Yuh hear about it? Yeah, mi hear seh dem find her which part she live. Let mi hear. Dem find where the mongoose live. Yeah, the mongoose a friend? No, him talk to mi, but yuh know seh Destiny can't tame. Yuh know seh him can't tame. When him head chip off, him cuss every bloodclaat soul when him ready. And mi to rasclaat. A the hormone, a the hormone kill yuh. Mi can't bother afford fi tell from the Destiny when she back cuss people. A the hormone kill dem. Get rid of that person deh weh a send a fish deh inna the comment section. Get rid of that person, uncle. But mi nuh see Rosalie do up her hair today. Where Rosalie a go? She must a go out. So 'cause her mother. Mi nuh answer, mi nuh answer, mi nuh answer, yuh know seh mi nuh answer dem. A likkle dead, the dead gyal wid dem. Mi nuh answer dem. Dem nuh like mi did answer dem inna night, yeah. Mi deh pon mi phone, mi deh pon mi phone a hustle my money. Mi nuh have no time fi dem. Yo, no, mi nuh look pon dem. Mi seh never, actually, mi never have the next phone dead. The next phone inna mi bag dead. Mi nuh video dem when dem a go. Mi nuh look pon dem. They are dead. Guys, hello? Rum cream. Trust me, Samantha, every day, every day. Back to back, every day. We have to be fair. Dem wicked. Dem wicked. Top up the stream, guys. Top up the stream, guys. Top up the stream. Somebody sometimes give some. Mi a go buy my likkle breakfast this morning. Yeah, yeah. Mi broke like a church man. God know, mi tell yuh the truth. Mi broke like a church man. Remember mi tell yuh, everybody broke, man, yeah. After the holiday, mi broke. So there, oh, yuh a drink rum creams and yuh nuh eat nothing yet. So what kind of style that? No, mi put the rum cream in the fridge. A Pepsi this, a Pepsi. See, a Pepsi. Oh, oh, oh. And what yuh want fi eat? Anything mi get, mi take, yuh know. Tell yuh the truth. Alright, mi a go, mi text yuh when yuh hang up. Yeah. How yuh family? Mi nuh hear. Yuh nuh hear from her? Mm-mm. We'll talk. Remember seh, there, yuh know how di people a run wid business, yuh know. Yuh know dem terrible. No, mi just a talk bout talk. Just talk different from run wid mi friend. Mi nuh look pon dem. And mi want yuh ask her if she know where a rent we can one nice apartment fi inna di new year. Alright, mi a go ask her. Mi waan put up mi things dem, mi furniture dem. And lef up mi place and go a one small island and spend some time and come back. Which small island yuh a look into now? Which one a dem? Colombia. Ooh. Colombia and DR. Woi, there, mi haffi go come wid yuh. Yuh serious? Yeah, then mi can either meet yuh there or mi come a Jamaica and mek mi go. Yeah, man, plan now. Yuh can plan. A January mi waan go, yuh know. Then when mi tell yuh seh, when time mi a call yuh phone, there, yuh nah answer. Alright. All a dem, mi nah cut unu uncle. Put up yuh Cash App because dem a ask it inna di something deh, inna di chat. Inna mi bio, yuh know. Inna mi bio. But di one weh name Dirty Dranko Lotion, deh weh come a pass our place wid mi di other day. Put up di sinting fi uncle. 'Cause yuh always a do it. So I say, when I saw Rebel, I was shocked. See deh, people a talk bout it. After, fight dem a fight yuh, Derek. Mi feel like yuh fi inna it, yuh fi inna it. Everybody tell mi so, everybody tell mi so, a fight, a fight, dem a fight, dem can't. Mi mek a video fi Observer, yuh know, mi mek a video fi Observer and put it out, yuh know, mi mek a next one, mi go up. I send $20 now. Wait, wait, I send $20. Pin it fi mi nuh, please, inna di chat. Mi nuh know how fi pin it. Who a di moderator, uncle? Mek one a dem pin it. No, mi nuh di moderator, mi alone moderator. Alright, pin it, uncle, pin it. Say Cargill.